Чӑваш наци библиотеки пирки паян пуласлӑхра тумаллине халь пурнӑҫа кӗртекен кӗнеке ҫурчӗ теҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑл чӑннипех те пурне те илӗртекен мӗнпур ыйтӑва хурав тупса пама пултаракан вырӑн пулса тӑчӗ. Уҫӑлнӑранпа 146 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ май библиотека республикӑн паллӑ ҫыннисемпе тӗлпулусем ирттерме пуҫларӗ. Пӗрремӗш каҫа талантлӑ прозаикӑн Библие чӑвашла куҫарнӑ Ева Лисинӑн пултарулӑхне хисеплекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ева Лисина наци библиотекин ӗмӗрхи тусӗ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫӗнчи вӑтам шкула пӗтерсен Мускаври Тимирязев ячӗллӗ ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗме пултарнӑ ял хӗрачи пиччӗшӗн, халӗ тӗнчипе палӑрнӑ Геннадий Айхин тӗслӗхӗпе пӗчӗкрен кӗнеке юратса ӳснӗ. Ҫырма та, вулама килӗштернӗренех пуҫланӑ. Дипломлӑ биологӑн ҫамрӑк чухне Пӗтӗм Союзри ют ҫӗршыв литературин патшалӑх библиотекинче ӗҫлеме тӳр килнӗ-мӗн. Унта вырнаҫас тесе Ева Николаевнӑн темиҫе чӗлхе пӗлмелле пулнӑ. Вӑл нимӗҫпе турккӑ чӗлхисене суйласа илнӗ. Вӑл библиотекӑна ӗҫлеме кӗме питӗ йывӑр пулнӑ. Вӑл Ленингран та вӑйлӑрах шутланнӑ. Ну, ҫавах та унта тӗлӗнмелле вӑйлӑ специалист пурччӗ. Гёте пултарулӑхпе ӗҫлекенскер. Ӑна пӗтӗм Мускав пӗлсе тӑратчӗ, Житомирский Зинаида Ивановна, Викторовна. Вара вӑл мана илсе карӗ. Вӑл питӗ лайӑх пӗлетчӗ манӑн пиччене. Гёте пултарулӑхне тӗпчекен пай хупӑнсан курав уйрӑмӗнче вырнаҫса юлма ӑна ӗҫченлӗх пулӑшнӑ. Ҫав тапхӑрта вӑл Германи, Румыни, Монголи культурипе ҫыхӑннӑ куравсемшӗн яваплӑ пулнӑ. Библиотека пулас ҫыравҫӑн тавракурӑмне анлӑлатса шалти тӗнчене пуянлатса пыма пулӑшнӑ. 1990 ҫулта Лисинӑн «Ҫӑкӑр чӗлли» калавӗ нимӗҫ хумӗ радиостанци ирттернӗ ӑмӑртура пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Хайлав сыпӑкне Виктория Григорьева хӑнасене вуласа пачӗ. Унтанпа ҫыравҫӑн чылай кӗнеки вулакан патне ҫитнӗ. Халӗ Ева Лисина ачасем валли ҫыракан «Мои праздники» ятлӑ асилӳ кӗнекине вӗҫлесе пырать. Ҫавсене ман питӗ асӑнмалӑх ҫырса хӑварас килет. Мӗншӗн тесессӗн ун чухне вӑййи те пулнӑ, урӑхла пулнӑ. Вара унта хӗрсем кӑна ҫаврӑнаҫҫӗ ҫав вӑйӑ картинче. Хӑш чухне ҫавӑнта кӗрсе ларма пулатчӗ вӑрттӑн ҫав вӑйӑ картине. Эп пӗрре кӗрсе ларнӑччӗ те ҫав вӑйӑ карти сарлака хӗрсем теветсемпе эп ҫавӑнта шакӑлла выляса ларатӑп ҫав вӑйӑ картинче. Ӑна нихӑҫан та манаймастӑн. Вулакансен тавракурӑмне ӳстерес тӗллевпе Наци библиотеки малашне ҫак тӗлпулу тӗпелне республикӑри ытти паллӑ ҫынсене те йыхравласшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Павел Иритков.